Azul fell-am a Zahya, aɣerbaz Ixulaf, aɣerbaz iselmaden n taqbaylit, dagi di Montréal. Atan nwala-d leqdic txedmem, tesselmadem taqbaylit s tikli nniḍen, d aẓawan, d timucuha, d ayen walaɣ, imeddukal, temddukal, wid i d-yusan, ferḥen aṭas, aṭas. Ma tzemreḍ ad d-tmeslayeḍ akka ciṭuḥ, d amek tḥulfaḍ, anda i tessawḍeḍ s leqdic-im, tlata wagguren-agi, atan ur tessawḍeḍ ara mazal. Tanemmirt a Lmehdi, am akken i d-tenniḍ, wagi d aɣerbaz Ixulaf, d aɣerbaz yesɣarayen taqbaylit, d aɣerbaz ilaq ad t-id-nini s wudem le privé. D ṣṣeḥ, newwi-d tikli nniḍen, axaṭer ɣur-i, umneɣ d akken ma nessekcem-d ama d aẓawan, ama d amezgun, am akken i t-id-twalaḍ, tiqcicin ferḥent. Yerna nwala tlata wagguren, asurif amezwaru neɣ la première session, nwala tiqcicin yakan kecment di lleɛb s teqbaylit. Tura, tagi d asurif amezwaru. Aɣerbaz Ixulaf ad ikemmel ar zdat. Donc, il y aura des sessions nniḍen. Si yennayer i d-iteddun, 19 seg waggur n janvier, ad uɣalent irkelli ad nkemmel. Nekkini aḥulfu-inu ass-agi, wwḍeɣ lebɣi-w. Mi walaɣ tiqcicin-nni ferḥent, ad t-id-iniɣ s trumit, épanouies s teqbaylit. D winna i d iswi-w si tazwara, mi d-xelqeɣ aɣerbaz-agi, taqbaylit ɣur-i, c'est une passion. Ttɛiciɣ-tt, mačči kan, d ṣṣeḥ s wudem-agi le privé, s-yini walbeɛḍ d tadrimt i yaɣ-win, ala. Ameɛna aṭas umi sliɣ qqaren-iyi-d dakken taqbaylit ur teččay ara aɣrum. Bɣiɣ ad d-beggneɣ i Leqbayel, i imawlan i yesruḥen laman di tutlayt, d akken ala, taqbaylit tezmer ad tečč aɣrum, ad tečč arraw-is, ad tessefreḥ arraw-is, yerna ad ilin, ad ferḥen yis, ad s-gen ccan. Hatan acimi i d-tebɛeɣ abrid-agi. Imi walaɣ yakka zgelli-na, ayen akken i d-urarent akk teqcicin-nni, iruḥ-iyi-d uḥulfu, yeɛni, d ameqqran. Nniɣ-as taqbaylit-nneɣ ad teǧǧuǧǧeg. Yeɛǧeb-iyi aṭas, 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 aṭas. Tura nwala-d imecṭaḥ, ha? Kemmini akken walaɣ, mačči d tira i d tamezwarut. D ameslay, d leqdic n tutlayt i d tamezwarut, d leḥmala, c'est les valeurs, ha? I tesɛeddayeḍ di tazwara, ha? Est-ce que tesɛiḍ azma ad d-ternuḍ lḥaǧa ɣef wayagi-nni? Ur tessagad uɛekkaz, ur yelli wacu t-issagaden. Amek ara texdem? Times tugi ad terɣ aɛekkaz. Aɛekkaz yugi ad iwet Briruc. Briruc yugi ad yečč imensi. Imensi semmeḍ. Tenna-yas d aman kan ara tt-yefrun. Ay aman, ay aman. Acu? Iyya-d ad ssexsiɣ times, times tugi ad tesserɣ aɛekkaz, aɛekkaz yugi ad iwet Briruc, Briruc yugi ad yečč imensi, imensi semmeḍ. Ala, ur ttexsireɣ ara times. Acu i texdem times? A Briruc, a Briruc, kker ad teččeḍ imensi. Aha lala, nniɣ-awen ala, ur ččiɣ ara ma semmeḍ. Aman ugin ad ssexsin times. Times tugi ad tesserɣ aɛekkaz. Aɛekkaz yugi ad iwet Briruc. Briruc yugi ad yečč imensi. Imensi-nni semmeḍ. Uma nessiwel i tfunast. A tafunast, a tafunast. Acu? Iyya ad tsew aman, aman ugin ad tessexsi times, times tugi ad tesserɣ aɛekkaz, aɛekkaz yugi ad iwet Briruc, Briruc yugi ad yečč imensi, imensi semmeḍ. Ala, ad tesseɣ ara aman, acu yexdem waman? A Briruc, a Briruc, kker ad teččeḍ imensi. Aha lala, aha lala. Nniɣ-awen ala, ala d lala. Ah, taqerrut teqqur. Tafunast tugi ad tsew aman. Aman ugin ad ssexsin times. Times tugi ad tesserɣ aɛekkaz. Aɛekkaz yugi ad iwet Briruc. Abriruc ageswaḥ yugi ad yečč imensi. Waqila tikkelt-agi nufa-d wa tt-yefrun. Uma nessiwel. Is. yizem. Ay izem, ay izem. Acu? Iyya-d ad nečč tafunast, tafunast tugi ad tsew aman, aman ugin ad tessexsi times, times tugi ad tesseɣ awkaz, awkaz yugi ad iwet Briruc, Briruc yugi ad yečč imensi, imensi semmaḍ. Ah, ččay tafunast. Arǧu, arǧu, ay izem, ad ruḥeɣ ad sweɣ aman. Arǧu, arǧu, a tafunast, ad ruḥeɣ ad ssexsiɣ times. Arǧu, arǧu, ay aman, ad ruḥeɣ ad sserɣeɣ aɛekkaz. Arǧu, arǧu, a times, ad ruḥeɣ ad wteɣ Briruc. Arǧu, arǧu, ay aɛekkaz, ad ruḥeɣ ad ččeɣ imensi. Ax, ay akeswaḥ, ečč imensi d asemmaḍ. Ayɣer mačči d tira i d tamezwarut? Timucuha, tamezwarut, mi, ahan twalam nsers-d akk ciṭuḥ, mačči aṭas, d ttawilat ur nesɛi ara aṭas n ttawilat mazal, am akken i s-iqqar Dda Lmulud, nteddu kan akken nufa. I lukan akken nebɣa, tili ad nexdem ugar n waya. Acu, maɛli walin akka, maɛli twalaḍ neqqim-d ar tmacahut, neḥka-tt-id am zik-nni. Tiqcicin-agi d-ilulen dagi, ur s-tettefk ara tegnit ad tɛic. Nekk ɛaceɣ-tt d setti, ɛaceɣ-tt d tnannatin-iw, d xwalti. Ur tettuɣ ara, ferḥeɣ yes, d wid-nni i d-yefkan, ass-agi d wid-nni i yessalin ccan n tmeslayt-agi deg-i. D ayen akken i yi-d-ḥekku setti, i yi-d-ḥekku xwalti, yemma, ass-agi ula d nitenti ufiɣ tiqcicin-agi akkenni. Ferḥent, i ferḥeɣ axaṭer fehment acu bɣiɣ ad sent-fkeɣ. Ilaq ad nruḥ ar deffir, axaṭer aql-aɣ di tmurt taberranit, d leɛwayed nniḍen, d timeslayin nniḍen, mu nteddu ara s ubrid-agi, ma bdiɣ kan s tira, nitni ur heddren ara taqbaylit, s ara hen-ssiwḍeɣ. Win ur nessin ara ad tt-yehder, ɣef waya bdiɣ qbel ad tt-issinen, ccɣel d iswiren. Tfehmeḍ? Iswir amezwaru, ad issinent aṭas n wawalen, ad mmeslayent. Acu nettaru ciṭ, ssnent agemmay, zemrent ad ɣrent awalen. D isurifen imecṭaḥ. Mi bdant imir ssnent, ad nuɣal ar ilugan n tira, ciṭ ciṭ, ad d-nessekcem ciṭuḥ n wawalen nniḍen itraren i d-ikeččmen, cwiya cwiya. Ma d agla d timeqqranin, ma twalaḍ la d timeqqranin yessnen taqbaylit, dinna nruḥ ar ilugan n tira. Acu? Mačči kan ad tt-tissint ad tarunt. Ttagmeɣ-asent-id deg wayen yettwarun zik i ferḥent. Sekneɣ-asent amek tettwaru zik teqbaylit, amek i d-tegma tira n teqbaylit. Ama d Dali, ama d Bulifa, ama, axaṭer agerruj anda i yella, deg wayen uran imezwura. D ṣṣeḥ, ilaq ad issint ad tarunt akka tettwaru tura, umeɛna ilaq ad issint ad ɣrent ayen i yettwarun uqbel. Ur k-skiddibeɣ ara, ttḥiriɣ ad d-yaweḍ ula d tamsirt-nni akk s meqqran i heddren taqbaylit, ferḥent imi ssawḍent ad tt-ɣrent u ad ɣrent amek tettwara zik-nni, am akka twalaḍ timseɛraq, ansi tent-id-ugmeɣ, seg wayen yettwarun zik-nni. Yella wayen ssneɣ aṭas i ssneɣ, am akka i k-d-nniɣ sɣur setti, umeɛna aṭas, ugmeɣ-t-id seg wayen yettwarun zik-nni. Ihi, tineqnaẓ neɣ timseɛraq. Tamezwarut qqaren-as: sin lbizan kessen, taninna teqqaz-asen, lbaz yettṣeffir-asen. D acu-tt? D acu-tt? Tayuga, sefhem-iten-id, aṭas i yellan deg-s. Win asen-yettṣeffiren. Afellaḥ, akken a Lila. Izgaren ijebbden lmaɛun akked ufellaḥ yettṣeffir-asen. Seddaw teẓgi d lberquq, seddaw lberquq d lxinfes, seddaw lxinfes d lmeqli. Aya Farida. Allen, anzaren. Azwir-d qbel si teẓgi. Acebbub. Umbeɛd. Allen, anzaren, aqemmuc. Acu nniḍen? Ixuṣṣ yiwen. Akked uɛebbuḍ d lqeyyama tinna. Ala, acebbub, allen, anzaren, aqemmuc akked tɛebbuḍt. Taqejmurt mesbaɛ tefla. Ini-ten-id akk. Acu d ssbeɛ-agi yeflan? Imeẓẓuɣen. Allen. Anzaren. Ala, sebɛa ɣef 13. Atan, atan a Farida, yelha ziɣ win tewsa. Jedda Ɛkiki amɛawaj n tikli. Lmaɛun, akken. Win iɛeddan deffir-k ixḍel-ik. Nadam, ad yaweḍ. Xdem neɣ qqim. Iɣḍel-ik, iɣḍel-ik. Tleḥḥu ur thedder. Tili. Azul fell-am, a Farida, Farida Zerrar. Tqeddceḍ aṭas. Tqeddceḍ aṭas i teqbaylit. Aql-aɣ akken nettwali deg unnar. D tafat i d-yuɣalen ar unnar n leqdic. Aḥuddu aḥanu fell-am. Cfiɣ deg Ottawa, tenniḍ-d, asmi xedmeḍ asarag deg Ottawa, tenniḍ-d, tewwi-yi-d yemma taqbaylit n taddart ar Lezzayer. Yemma-m tewwi-d taddart ar Lezzayer, axaṭer kemm i tekkreḍ di Lezzayer. Ass-agi d acu i tenniḍ, ma nniɣ-am-id, Zahya tewwi-d taddart ar Montréal. Ma tzemreḍ ad yi-d-tesfehmeḍ akk lecɣal-agi, tamsalt-agi, acuɣer? Parce que taddart, akken qqar dagi, ɣur les Québécois, je suis sortie du village, mais le village n'est pas sorti de moi. Alors, ffɣeɣ-d si taddart, ur meɛna taddart ur teffiɣ ara si ṛṛuḥ-iw. Donc, anda nruḥ, anda newweḍ, ad nawi taddart. Parce que taddart, ce n'est pas seulement un espace physique, c'est un espace symbolique, c'est un espace émotionnel, c'est un espace civilisationnel, c'est un espace culturel. Et ça, c'est une mémoire collective i ɣ-d-ǧǧan lejdud. Ittusemma, mi d-nlul, nlul-d akked, c'est un héritage. Nebɣa neɣ ur nebɣi, ad tettazzal deg idammen-nneɣ. Ça fait que, ma d-nruḥ akka ɣer lɣerba, ittusemma ad neḥyu taddart-nni i d-newwi deg wul-nneɣ. Ad tt-id-nessufeɣ seg wul-nneɣ, ad tt-nwali, parce que ma ruḥeɣ ɣer taddart, tura ass-agi, am akken ruḥeɣ ɣer taddart. Ur wwiɣ ara le billet d'avion, ur ruḥeɣ ara. Lukan sɛiɣ idrimen, kul ass ad ttruḥuɣ. Ur sɛiɣ ara idrimen, ur zmireɣ ara ad ttruḥuɣ kul ass. Ṣafi, taddart ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ɣur-s, ad tt-nxeddem dagi. Ih, acu yelhan tura dagi? Twalaḍ tura arrac-agi ur klim akka ma twalaḍ, nekk heddreɣ akked-k, nihni iba arrac-agi akk ara yettazzalen dagi. Xas ara ttazzalen dagi, kulci ara ikeččem s aqerru-nsen. C'est ce qu'on appelle, maɛlic, axir anef-asen ad ɣennin sur un fond de Ferḥat. Arrac-agi imecṭaḥ ara yettazzalen dagi. Et c'est ce qu'on appelle l'imprégnation, c'est l'immersion. Ça fait que ayagi akk i yeḍran dagi, ikcem akk s aqerru-nsen. Acu tebɣu tekkit, ad ruḥen ar Marikan, ad ruḥen ar la planète Mars, mais bṣaḥ taddart-nni i slan, leɣna, ccḍeḥ, i slan ass-agi, timucuha-agi irkelli, ikcem s aqerru-nsen. Donc, on sème la graine. Et c'est une mémoire collective qui se transmet de génération en génération. Et puis, taqbaylit, c'est pas seulement une langue, c'est une vision du monde. Taqbaylit, c'est une vision du monde. Tesɛa ṛṛuḥ, taqbaylit, c'est l'âme d'un peuple. On ne tue pas l'âme d'un peuple. Impossible. Degmi aṭas n tmeslayin contemporaines du kabyle, de tamaziɣt, truḥ irkelli. Taqbaylit mazal-itt. Parce que taqbaylit-nneɣ akked ddunit kif kif. C'est la même chose. C'est vivant. C'est ça, en symbiose. Alors c'est ça, c'est l'âme d'un peuple et donc on la transporte. Ma yella, lukan tura di tekkseḍ akka cwiṭaḥ-agi n teqbaylit, ad qqimeɣ d aɣjaj. D tagi i yi-d-yerran cwiṭaḥ n ṛṛuḥ, cwiṭaḥ n ddunit, la beauté du monde. Ccbaḥa n ddunit, amek i tesɛa lbenna ddunit, s teqbaylit. Ad i-tekkseḍ taqbaylit, am akken tekkseḍ-iyi, twalaḍ, deg yiles llant les papilles gustatives, iles-nneɣ. Ad tefruḍ i sskeṛ, ad tefruḍ i lmelḥ, ad tefruḍ, eh ben, s teqbaylit i friɣ i ddunit. S teqbaylit ẓriɣ acu yelhan, acu icemten, acu yessefraḥen, acu iḥeznen. D taqbaylit-iw. C'est ma sensibilité, c'est le langage. S teqbaylit, kkes-iyi taqbaylit d aɣjaj. Ad qqimeɣ kan akka, voilà. Hata. Merci. Tanemmirt, ilaq-as warraz, ah? Aha, ad neqqel. Sima. Nebɣa ad nuɣal s rezzaf-agi. Aql-i nesmekti. Aha. Les années 70. Aytma, yella isem-is tezlit? Eh, i yexdem ziɣ Lewnis. Ayt Mengellat, xedmen tiyinnatin-agi. Ay, ufiɣ-kem di tnafa n Lewnis Ayt Mengellat.